Hola chicos, bienvenidos a mi canal de Yamila Quiroz. Y hoy les voy a presentar, acá hay un espaciote, como ven, un espaciote, ya se le vio su cabello. Bueno, voy a presentar a mi prima, que la amo, la adoro y la quiero con todo mi corazón. Se llama Fernanda. Bueno, hoy día, ¿qué vamos a estar haciendo, Fer? Galletas de chocolate. Sí, vamos a estar probando galletas de chocolate. Son riquísimas. Sí. Al menos Bueno. ya lo vimos. Ajá, ya lo abrimos porque hemos hecho un video anterior y nos salió fail. Fail. Sí. Ahora vamos a hacerlo. Muy bien. Ok, vamos a probar. ¿Con cuál? Ya están abiertas, miren. Son de Perú. El primero es porque pensamos con eso, ¿verdad? Ajá, sí. A ver. Mira, son estas, tienen huequito. Sí, pero ya lo probamos. Sí, y esto. Son riquísimas. Sí. Si son de Perú, pruébenlas. Sí, pues. A ver. Son riquísimos. Ujú. Entonces pueden ver si están en Perú o no están en Perú o en otros países. Ajá. Bueno, como ustedes siempre me han preguntado en los comentarios cuántos años tengo y cuántos años tiene mi prima Fernanda y Alicia. Bueno, mi prima Fernanda tiene 7. Ay, no. Yo tengo 9 años. Y mi prima Alicia tiene 11 años. Bueno, ahí está su respuesta de los comentarios. Bueno, vamos a probar las pícoras de Chocolate. Son muy ricas, chicos. Si son de Perú, uy, es muy duro de romper. Miren. Y todo es de chocolate, miren. Todo. Por dentro también es de chocolate. A menos que yo lo vea en el Vito, en su cuarto y ¡ay, mis galletas! Y sí, eso. Entonces pueden si no quieren. Mira, mi prima tiene una larga historia que no lo puedo contar, si no este video va a ser kilométrico. Así que no. Ponemos acá. Ok. Tan ricas. Mi prima está en primer grado. Yo estoy en tercer grado. Y entonces ella todavía no sabe pronunciar la R. Por ejemplo, decir carro. ¿Y carro? Carro. ¿Viste? ¿No vieron? También dice carro. ¿Vieron? O sea, nos llevamos por 2 años. Por 2 años, mamá. Pero en mi colegio van a pronunciar la R. ¿Vieron? No sé pronunciar la R. Pero poco a poco va a ir aprendiendo. Bueno, les voy a enseñar un vaso de TikTok que es nuevo, ¿ya? A ver, go. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. No lo puedo hacer tan rápido porque está el camarote y me puedo volver a ver. Así ya terminé yo. Bueno, chicos, espero que les haya encantado este video de hoy. Las galletas de chocolate. Dale mucho like. Y mucho like. Y también suscríbanse a mi canal. Sí, si no se suscriben o se olvidaron, suscríbanse. O si no, serán un huevo potlido. Si no se suscriben a mi canal, serán un huevo potlido. Sí. Y también toquen la campanita de notificaciones para que no se pierdan ni uno de mis videos. Adiós. Los amamos. ¡Mua!